nje kwibandla laseKorinte uthi I do not repent that I made you sorrowful by the letter which I wrote to you. Hallelujah. Can we get pastors like that, bazalwane? Ezingazithethe into noma ibiqhubekisa aphinda abuye athi ndisathetha la nto anduzuguquka ngoba usewayeka ecaweni ngemessage endishumayeleyo anduzuguquka ngosewaqumba. I'm not going to repent. So Paul uza esithi, I wrote you an epistle, I wrote you a letter, and in that letter I heard that many of you took offense. Hallelujah. You took offense because in the moment kubeke nathi ubudlelwane babungabikho phakathi kwabokhanya nabobumnyama. Ndase ndashumayela loo nto ethi ka ukholwa awukwazi uyothatha umuntu ongakholwayo. Ndase ndashumayela loo nto. Ndase ndashumayela loo nto. Ndase ndashumayela ethi awukwazi ukuthi umuntu onakathixo udibane nomuntu onye i-altara kaBeliyali. Ndase ndathetha loo nto ukuthi yanikhubekisa loo nto. Yanikhubekisa into abandithi anikwazi ufumaneka evangelini niphinde nifumaneka ezinyanyeni. Nakhuthekiswa yiloo nto. Uyaphinda uyabuya uthi ndivile uba nakhubeka nangoku andizisoli ngoba ndathetha lani yanikhubekisa ndanirebhyukha nina. Hallelujah. Ndanirebhyukha nathi ayikwazi ukuthi le bhodi itembile kaMangcwele iphinde ibe ibhodi osebenza ngayo unyukunyuku i-sexual immorality. Ndatsho kuni ndathi aniyazi na uba le mizimba itembile kaMangcwele. Nakhuthekiswa yiloo nto. Nandifuna ndithi mayile nguvula's book. Nandifuna ndithi we are in the gospel of grace. Esivumela uba masenze yonke into. Nandifuna nina ndingawakondema amanyala khona ukuze ibandla likhule. Khamna ngase ndathetha against your behavior. Uthi ke ngoku on my turning back andizisoli ngezinto endandixelela zona. Andithini andisoli andisoli ngothi kuni akutholwa usindisiwe. Andisoli ngaloo nto. Andisoli ngokuthi awukwazi uphinde ubuyele emgabheni awadlula kuwo iminyaka uphinde uyowukhola. Ndisathetha nalo bendiyithetha ukuthi kaloku awusoze uhlangulwe wahlanjululwa uphinde ubuyele emdakeni. Andisoli ngaloo nto. Andisoli ngaloo nto.